Cu jeu hai empriu d'enconuscher Arnold Spescha vai jeu tertgau bein spert, quel ha fatg aschi bia. Tgei da tut quei duei raquintar? La finala sun jeu sedecidius dad encurir entgins muments che dattan investa en ses munds, siu patertgar, ses amurs e ses cumbats. Io vai adina jeu grev da dismetter, io vai insomma breigia da fierer naven enzatgei, da fierer naven cudischs. Schi gitg co ei cheu, para tut aunc bia pli present. E quei è sco sch'el less prolungir aunc quei temps. Denton ussa dat igl nuot auter che da far uorden. Quei vul dir, ei buc disch uorden, jeu sai tgi che ei cheu. Denton eisi ussa uras da dismetter. Igl ei sco la fin dalla veta. Ins sto entscheiver a dismetter pli e pli bia. E quei buc schi lev. Da dismetter quella rauba ei sco da prender cumiau. Forsa ch'jeu salvel aunc in pèr caussettas sco regurdientscha. Oz endamaun che sun lavaus havai mirau da finiastra ed il tschiel aunc clars e sereins. Quei vul dir sul fil da Sursaissa cu che giavan ils emprims nibels aunc da quei janai sco sche vessen tema e sch'jeu mirel da tschei maun viers las Alps d'Andiast, sche vesi ussa che ha pli bia nibels el tschiel, e per part ei gross nibels, ma cunter sera vesi da plievgia ni schizun urezis. L'aura ei ina dallas grondas amurs dad Arnold Spescha. El ha scret sia dissertaziun sur da vin d'undvetter, ha intercuretg co il romontsch da pigniu descriva quels fenomens ed el ha dedicau in entir cudisch da poesias all'aura. Quei ei vegniu dil temps ch'jeu era el nurser a Vatlé, nu ch'ins era dependents dall'aura. E quei ha lu dau quei plascher dall'aura che daventa gie en nossa tschontscha sco ina figura humana. Nus vein gie oz vessen mustgas da plover, ni sch'il vent scadeina e sbantuna vid eschs e finiastras. Quei ha adina plaschiu a mi, co nus vesein ell'aura in esser human. Arnold Spescha ei carschius si cheu a Pigniu. La casa paterna s'auda oz als affons dad in da ses frars. Mo nus vein tuttina fatg ina viseta per mirar tge regurdientschas che quei sveglia. I vegn a casa lu era en emprema lingia la sentupada culs geniturs. Quei era il reginavel dalla mumma, naturalmein quella quella cuschina aveva cheu ina platta da fiug sco sco pli baul. Cheu era ina ina gronda meisa. En cheu mavan els ella spensa, nu ch'ella veva la, la rauba. Ella era ina fetg ina buna cuschiniera. Sche vus seregurdais da vossa mumma, tgei tipa era ella? Sch'jeu entscheiva cun miu bab. Miu bab era in um dil tgau dils uffecis. El ei staus scolast en emprema lingia e pur a dasperas ha el giu bia biars uffecis. El ei staus pli che 30 onns president communal, el ei staus president dalla pleiv, president dil cumin, mistral e mediatur biars onns, aveva auters uffecis, allura la musica, el dirigeva il chor, sunava l'orgel pli che sissontyn onn. Era per nus è in um en quei senn da respect, el veva tons uffecis. A mia mumma era lu gest il contrari, ella era il cor della famiglia. Ella aveva quitau per nossas olmas. Nus eran egl jester, scriveva ella adina nus biaras brevs. Jau vai teniu en salv tut las brevs da mia mumma. Cheu essan nus en stiva, je, cheu vevan nus, cheu era il harmonium da bab. Quel aveva notamain oz audio, quels tuns e suns, cunzun la dumengia era quei bi, la dumengia avon messa sunava el sil pli pauc in'ura. per exercitar. Naturalmein sche vess stau fatg fein, segau l'entira jamna, che la detta era buc l'entira, alura stueva leva el exercitar. Che valurs ha el dau vinavon a vus? Sin che metteva el peisa? El metteva peisa sin, sin far l'obligaziun, la vita ei cheu è per luvrar. Quei ch'ins surpren, fan ins è endretg. Allura cunzun less dir, el ha dau, mintga cas senza vuler, quei plascher dalla musica ed il plascher dil lungatg. Tge regurdientschas veis dalla mumma? Ella era ina donna dalla harmonia. Per exempel, sche bab aveva in conflict ni l'auter che dat adina la politica, era per ella zitgei sgarscheivel. Ella, ella duvrava harmonia. E quei va jeu enten cartau dad el. Jeu vai buc bugen carplinas. Ella scheva di, mirei da vegnir culla glieud. L'amur per la musica instrumentala ei in regal dals da casa. Arnold sedecida per la trumbetta. El seminari entscheiva el lu a direger, denter auter la musica dallas cadettas. Arnold peia fiug pel direger e daventa era dirigent ella musica da militer. Fetg bugen seregorda el dals 12 onns ch'el ha dirigiu la musica dal marcau da Cuera. Vus eras cheu in Schneidig? Io sai buca d'esser ri, ni sch'jeu dess in tec per dir che quei ei tut vargau. Nein, ei va plascher da quei. Quei ei stau bials onns, cun bia concerts, cun bia co dess ins dir, cun bia rapports personals. Eh. Da co trovi uniformas atgnamain? Bein, jeu sun dil meini ina societad da musica ei sco ina certa unitad. All'uniforma dat è als musicants in'autra tenuta. Sco stassi dretg in tec sco l'aura, en uniforma era quei tut auter. Als bandierels, sco che quels vevan lur bandiera enta maun, era quei sco schi fussen, sai buca, in, ina piestel de Niessegner che aveva da tener cheu quella bandiera. Da co al dirigent bugen uniforma? Te dai lu in tec zatgei meglier. Ja, das è buc enzatgei meglier, denton enzatgei che ha ina pli gronda autoritad. Il dirigent astga, sto ver ina certa autoritad. Albert Benz, in dils pli gronds della musica instrumentala che nus vein giu, componist, dirigent de prima classa, lez veva ditg inaga, il dirigent è il davos dictatur che astga esser dictatur, denton in dictatur el bien senn. Dai giu pi dabot ni pi plein? Ah, tip top, schai. Casa da scola che ho sustria. Ina casa in tic speciala cheu. In architect. Il sulet pur che nus vein aunc. Cheu, si cheu ha il plaun dil lag. Si leu rimnavi lu quella circa 20 tocca 30 chaus biesti metteva lu tut il plaun dil lag per la notg. Als onns ch'Arnold Spescha era ella primara, quei era l'entschatta dals onns tschunconta, eri da dir a scola mo sis meins. Al rest dal temps eri da luvrar. Arnold era pastur. El pertgirava las nuorsas tochen che lezzas mavan ad alp, suenter las mugias e vaccas da casa e mintgaton eri era da gidar sil funs. Da lavar eri da mesa las sis. Quei eri stregn, aber era bi. Il pli bi temps era mintga la primavera agl atun cullas nuorsas. Ed jeu saveva leger. A quei ei stau il temps che jeu hai legiu il pli bia. Jeu prendevel cun mei tschispas, prendevel calenders romontschs, quei era bia historias translatadas dil tudestg e per part miez criminalas e che aveva tuttenina tema da dir igl uaul per mias nuorsas ni allas caglias da mias nuorsas ni essi cheu. Allura secund è un pli gronda tema figeva naturalmein tun a camegl. Tun cu scadanava si cheu ad ins aunc schi pigns, allura vevi adina Je po star sut las plontas, quellas tilan, quellas train il camegl, lu hai dau muments effectivamein che vai che vai giu tema. Da miez avrel tocca miez settember igl entir di ordaviert, exponius allas lunas dall'aura. Quellas experientschas ein tochen oz presentas, resortan magari e daventan poesias profundamein resentidas. Gebein. Quei ei uss exact in maletg che naschius cheu. En quei liug nua che nus essan. Jeu vai giu in onn duas genetschas aunc spels vadials e spellas muogias ed jeu anflava buc quellas duas. E sun ius ad encurir quellas, qui han tschiert e camiglià enorm. A quei vegn, ei dat muments, qui che meglio, ussa, che quei maletg retuorna puspei. Jeu legel ella. Tun e camegl. Sche sgriffel dil teis via si ed enquera genetschas. Camigliadas sfendan il tschiel ed il tun sfracassa la grippa. Gliez di da stad secatscha siadò e sfracca sfrantuna en mei. Quei bi che quella ei naschida cheu. Quella ei naschida propi cheu, quei, quellas, tu quellas duas genetschas che va giu in onn. Bien. 158, la purgina. 158? Yeah. Purgina. Festgina purgina da viver tiu temps. Prest ri giu da tschiel il sulegl. Quei ei, ei puspei tipic ina persunificaziun. La, pur, la purgina ei gie buc enzatgei fetg positiv, positiv. E perquei detg jeu bunamein quella poesia ha bunamein in tec, in tec humor, che jeu detg la purgina fa spert da sverir, il sulegl vegn gleiti, allura eisi la fin e quei tia mort. Aunc ina davosa vess jeu. Quella ha num A spass. A spass. Els mavan lunsch egl aul a spass, dus nibels cratschs sco tschuts el blau dil tschiel e sestihavan e sezavravan el giug cul vent. Els mavan bratsch a bratsch sul prau e un muoss dalla marscheuna mo cun odur dil tratsch el catsch che lai semiar la stad sigl aul. Elisabeth, la dunna dad Arnold Spescha. Ella ei naschida Alig ed ei è da Pigniu. Els enconuschan in l'auter dapi adina sco ei dian. Dapi 54 onns ein els maridai. Cheu eran propi serius. Cheu den in maun. Quei ei stau il mument decisiv. En sesez ha nossa amicizia entschiet cun sedisch onns. Also jeu aveval sedisch ed ella veva gi siat, ella ei exact nov meins pli veglia che jeu. Cun sedisch onns, aber sco quei era lu, tgei mavan se spass piuttosto de stgir e tenint. Jesus, ja. Di? Quei schavan gnanc saver buc che nus hagien si ensemen. Ne, schavan gnanc saver buc. Cun sedisch di siat? Ne. Hai dau l'emprema buna? Ne. Oh, lezza saja buno che l'ha dau l'emprema. Ben, ben, io sai schon, ricordai exakt. E sai ne. Ne. Jetzt sta discus. Da do, da jetzt ja quello è quals pins discus ch'ins ha. Ja. Quei ch'eu ei stau, quella emprema fotografia ch'ella ha regalau a mi. Quella emprema, a quella vai eu not. Elisabeth ha fatg la scola da puras. Tenor els geniturs vess ella giu da star a casa a mirar dad els, sco quei era usit da gliez temps. Entras sia sora ch'era tgirunza a Münsterlingen, ha ella lu aber era survegniu la caschun da luvrar giu leu sco tgirunza auxiliara. E da leu anò eri buc lunsch tocca Turitg, nua che Arnold studiava romanistica. Cheu ina foto dad els al bal dall'universitad. Maridau han els lu aber pér cu Arnold ha giu finiu il studi. E cheu vesas cheu che nus vin lu ora da baselgia. Jeu Nus vin da baselgia o, e nus udiu sunon. Allura era schon in tec naven. Ina gronda musica sco ins vesa leu ha fatg quest'au ina surpresa propi unica. Che vai mai. Arnold faceva buona spusa, che nus siamo da baselgia, lu faceva buona musica. Buona musica, ja. Aber das Coi quei stau per vus senza sezza Arnold in ina persuna schi passionada ch'el era ton fitschentaus? Oh, quei san dis es tic vidlunder. Eu sun era il bia dumengias persula a casa culs affons. In mintga cas, jeu vess schon giu bugen puspei schau, aber eu aveva schon capientscha che quei seigi halt so sia obligaziun, che stoppi halt ir. Also senza siu sustegn vess jeu per la scola pussiu far la mesadad da quei ch'jeu hai fatg. Ella ha educau ils affons. Nus midein da Pigniu giu Cuera. Leu sesanfla el da casa principal dad Arnold Spescha. Nus entupein el en ina da sias stanzas preferidas, la fonoteca schi da dir. Varga tschumeli plattas ein serimnadas el decuors dils onns. Jau sun in tic in rimnader. Jau che ch'jeu hagi artau qua in tic de meu bab. Meu bab se vo vegnir giu Cuera senza cumprar in cudisch. Adina. El è staus in nars de cudisch. Zaco vai jeu artau quei, vai ils cudischs la medema caussa, vai bia mia bia cudischs, sto patertgar pleusiu tgei far cun tut cun quels cudischs. Il spectrum dalla collecziun ei vasts. La gronda part ei musica classica, sinfonias, operas, musica vocala, sacrala, instrumentala, populara, jazz, chansons. El teitla bunamein tut. Che vegn giu cheu adina l'impressiun, zaneua eisi adina musica che sa u consolar mei, sch'jeu sun trests, sch'jeu sun bunamein per tiara, ni musica che aulza mei el siatavel tschiel. E quei ei il bi dalla musica ch'ella sa adina exprimer mes sentiments. Da tut quellas plattas rimnadas dat ei ina che sta sur tut tschellas. Ina che l'ha dapi 1962, cu el era scolast primar sia Rosa. Ina registraziun dalla tschunavla sinfonia da Ludwig van Beethoven cul dirigent Karl Böhm. Quei vai taclau quella platta e quei stau sco in cametg, sco ina revelaziun dad in auter mund. E quei cha fau mei en miu intern ha dà mai schau liber, mai tocca il di dad oz. Igl ei grev da capir pertgei quella sinfonia vegn numnada la sinfonia dil destin. Beethoven ha gli pari detg il destin splonta vid la porta. Igl ei buc quei, igl ei cunzun quella structura tgei che Beethoven ha realisau cun in motiv da quatter tuns, ta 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 ta, bunamein l'entira sinfonia. Quella prendess su cun mei tocca la davosa fladada. Els ein arrivai puspei, ils dus artists, il cineast Jürg Gautschi alla dunna da camera Stefanie Roth. Els dus che volan tschaffar muments da mia veta Cun plaid, maletg e cun tun. Quei ei buc sempel, mo jeu hai cumpleina confidonza en els. Scrivis vus propi mintga soli di? Gie, jeu scrivel il diari quei entschiet avon tschunconta onns, vevel jeu gia l'impressiun che la veta valgi memia spert. Gia lu. E scriver diari era per mei sco vuler retener il temps. Per mei ina moda e maniera da sedeponer. D'ina vart ils plaschers, quei ein sicher fetg bi, denton era ils quitaus. E quei haveva el scret, per exempel sur dils quitaus en quei diari, veva jeu sco l'impressiun che seigi mess ad acta. L'entschatta dil cudisch eisi adina en fotografias dalla famiglia. E cheu per exempel en quei cudisch vein nus l'Elisabeth, mia donna, cun la, cun la feglia Ursina, cheu vein nus ella cugl amitg dall'Ursina, cheu vein nus il Flavio, il fegl Flavio cun sia amitga Angelica e cheu vein nus il Claudio ensemen cul Donat Caduff en teater e cheu ei il Claudio, nies fegl vegl, cun sia feglia Anuscha e si leu la Noscha cun sia mumma Kamla. Lu mein nus inaga a catscha dals diaris. Ei sun bunamein in tic sco sch'jeu vess zuppau els, perché negin sappi leger. Denton eisi plitost stau ina caussa dil plaz. Quellas, quellas scatlas cheu ein tuttas quei da quei ch'jeu ch'jeu lessel tener si, ch'jeu dun forsa egl archiv, jeu sai buc. Tge quei lu? Oh, quei lavurs da mei, ch'jeu lavurs ch'jeu ho fatg in manuscripts. Vus has gia fatg sc'ina luvrada. Tgei ei atgnamein propi stau il motor il pli grond? Jeu sai buc. Clar, sechi ha detg a mi, es schi ambizius, aber ei en sesez buc l'ambiziun che che catscha mei, ei è piuttosto il fatg. Il per exempel la historia dalla Caplutta. Da Pigniu, il fatg, igl interess per la caussa. Sche va interess per la caussa, sco quei tschaffa mei egl intern, lu vai jeu la forza necessaria. Quei drova schon far forza, sto luvrar la sera naturalmein, suenter tscheina, scho fuss quei mai stau pusseivel, quei avevo fatg sez l'entira vita. 131 diaris al scret. Sper tot quei che l'ha schoc han fatg. Sai buca quella. Eh. Wow. Che vesen ossa, upsla. Che ei quei ei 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 vesas quella seria violetta. Quello è exakt schon de quels. Quel cheu ei in special. Naturalmein ch'ins vegn in tec pensivs. Ei ein stau in bi temps ventireivel, aber ei vargau, ei vargau. Denton tut quei ei sco nudau cheu. En sesez eisi buc piarder, ei nudau en quella, en quella chista. Nus turnein a Pigniu. Al fegl Claudio ei arrivaus. Lez fa magari quitaus, sch'el patratga vi da tut las caussas che siu bab ha rimnau. Tge fa cun quei? Sche lu neu gida mei inaga, ha il bab rispundiu. Ma oz es el cheu. Mettess cheu. Ad ussa stuesses ti gidar mei. Tgei jeu far cun tut quei material? Si cheu ei massa pindels aunc, quei ei cuors da talian e franzos. Essas mirar Das ist gut, sì, sì, sì. Auch buonas registraziuns dels scolars anche. Na, na, quei ei exercizis. Ja. Ja. A questa ne usito con Ja, tot. Aber perché se ne usi quei toconots? Ma ja mai pudevo fir Molière, le bourgeois gentilhomme, quello literatura che drovavel, sche eu legevel, legevel cur els Camus, Carlo Giulini. Quei un pau literatura, quei fetg jeu vess fier Aber quel che ti hast dovrà per l'instrucziun da franzos, quei trovas tuttina buc Nein, jetzt trovi io sesez buc pli. Hast du mettere naven els els sactorumians, quei cuors, quei Quels che ti se sactorumian. Esi esi tut quels cuors. Ja, quei tut Tut in gin sen da da tener si quei. Ja. Quei che è una sicher interessant. Schwester Valentina Alig. Quella Tina, ne? L'onda Tina, sì. Ah, quei è quei in cuorso italian. Quei tot in cuorso italian che l'aveva fatg, aveva comprau. Insomma, aviert quella ga. Was ves quella quellas plattas, patratg, 78. Quellas vessen una certa valeta e da quels che rimnan da quellas plattas. Eh, sigirs. Ja, sun dus sigirs, ja, ich stess mo vecchi. Aber che figenza con quellas causas che Jau avevo un certo leggere qua, un leggere, aber vegn su vinavon da mirar atras. Quei è il problem. Ussa mira in egal, mo tocca nus essen. Ah, na, aber quella Claudia Dorta. Ja, quella Claudia Dorta, il Frei. Quella Claudia Dorta, quella. Quella ha maridau il frate, il Fifi. Ja, exakt. Quei nos vischins. Ja. E quella. Ok. Ja, klar. Na, vesas ti, dscheva semera. Allora, quei vegn ins po vinavon. Ja, aber Quei vegn ins po vinavon. Quei vir, ins vegn bu vinavon, questo che Questo è che tot un tec casettas da matura. Ja, adesso io tenessi tuttina un po' più sì quei. Quei che exercizi, le subjonctif. Questo non mettere bene. Aber quei che tenessi se bu d'accordo. Adapter la peste d'Albert Camus. Pourquoi? Pour qui?